Aki te katoa hini a te upotu whakamamalo te rituale, mai te kau aliki, te pule a ngā pēr mo te whono, ne kohe whakamau hingange o te aho Kolopopo. Aho tana tō hufanga, ia sanga tu whalakiko o Asisi, ka ne tā whito e te aho nei, ki te whakatapui o te whare whono whoou o ila kelekele pēr mo tana hahai. Ko tō ngā te misa ne whakahoko e pātere Soane liku. Ko te whakakau tā whito o te aho, ne mau mai te wasili o sanga tō Mateo, ko ae e mamahi pēr mo mawhasia i tōna loto, o mai ki te ariki, he na whakatoloto lele i nātou, pēr mo whakawhi maari au na tō loto, he anga malu. Kupu e whi whakatapiki e pātere Soane i tanakonaki ki Kolopopo. E alu te temi, alu mo na palalau, ka tu ai pē te fua te ngā ue. Te whale fono ani ko tupu ai te whakatahi o te hahai o te kolo. E malai e te malamanei ko te he whakaukau, ko he kupu ia sanga to Paulo, e whakataki ai e pātere Soane, te nofo a te kolo ia aho nei i tanakonaki. Pane whakaosi tau toanga whakalotu, aki e te kole a sanga tu whalakiko Asisi, ariki whakahoko au, ko he mea ngā ue toka lelei. Pōtu e nofo ai te whaihala, ka umau ai te whaitotonu. Pōtu e whakapō uri ke nofo ai te malama, he hoki kita loto whakamole-mole, pēr whakamole-mole at hala. Uhinga pēr mo te aho ani kua hoko i te aho ani, ke lawe ki te tangata whuri pēo Kolopopo. Pe e uwe anei, pe e he potu pēo te marama nei. Ko te aho ani, ko te aho sanga te whalakiko Asisi. Ko te mea ai au whiawhia ai, urua ki te nofo whakahistoria, ko Kolopopo ko te hake anga te lotu, ko te ukonga furi e whakahoko, o teu ki te tauru awhe, ko tata tau whakaha aki aia tata tau tui. Ko te tupu anga ta matau whainga mai ke matau hau i te waha, ko te whakawherawei, ki a ila kele pēr mo ana whanau, whea pē mo nai o matau o family furi. Taro mai whea mo ta matau hei te whenua ke he, ko te hoki whai e te wherawei tahu nei. I te utotonga whenei, e whakawhelongo iei pē te whakalotu mo te whakawhenua, kua hiri totonga mamalo o te misa, pēr whakahokolewa totonga tapu o te whakawhenua, whakatau aia ila kelekele mo tana hahai, tū whakamanu furi, uhinga mo tana koro. Aole whakapau ko ila kere pia mo tana koro katoa, wana tō whai mo te loto katoa. Wana tō whai pia mo te whiawhia, i whakawhiawhia ki te aho a Saint François Asisi. Whai mo mātua ni ne tau mai, o mo tau tau, mai ki heni, o mo tau sio ko mo tau whiawhia au pito. Ki te uhi au sio, ki te mauri o te hae nei, o tōku ki tō i e te masiwha. Tōku ki tō i e tō whai ngata, ka na tō whai mo te loto katoa, te whakawhiawhia ni te aho ani. Nō la tokosi, ka ne la vai pē Kolopopo te pupuno tana tau malae. Fua pe ai at whiawhia pe mo te loto lelei, pe mo te whia whakamalo ki te kai ngā Kolopopo e mauri i Kaletonia. Ko te toko tolunga furua nātou ne tau mai te whilenima, ke na tau kau ki te aha whakatapui at fale fono. Ki a konga whakawhiawhia, ko me e luan e tā, ko te mea ila kelekele, pe mo te me e mai numa.